Hej, tikilluarit Senior Wowwowimut, uanga ateqarpara Dagmar Mørch Dalager, ulluinnarni Miss Dalager Vlogs ingerlataralugu. Senior Wowwow. Uku aallakaatit tassani sananerani inuttut ineriartorneq eqqarsaatiginerullugu aallakaatitassiortalerpunga. Taamaasillunga inuuninni misigisakka massakkoqqinnaaq assersuutigalugit ineriartoqatigisinnaaniassagassaat arlaatigullu uanga misilittakkakka malillugit ilissi ingiaqatigisinnaanerussagassiuk. Taavaana Qaqortuminngaanniit Sisimiunut praktikkeriarlunga angalaqqammerlunga. Tassa sapaatip akunnera sinnilaarpara Sisimiunut pininninngaanniit. Tassani aporfeerarpassuit assigiinngitsut naaperiasaarpakka eqqarsaatiginikuunngisakka naapinnissaanut. Tassa piffissamik atuilluarsinnaaneq allaanerujussuarmik ingerlattariaqalersimavara maani, maani praktikkerlunga suliartoriarama, atuarfimmi tiimikitsunnguusaratta ullormut piffissaqartorujuusarlunga timersornissannut. Taava maani piffissaq ima sukkatigisarput ullaakkut iteruma, aatsaat ulloqeqqarniarsorilerlunga sunaaffa soraalereerluta suliffitsinni. Taamaammat piffissaq allatorujussuaq maani atortariaqarsimavara. Taavalu ajornartorsiutigingaarlugu qaqugukkut timersorneq inississinnaanerlugu. Ajornartorsiutigisorujorujussuuara maani qaqugukkut timersornissaq inississanerlugu, suli ilikkavinngilara qanoq inississanerlugu, kisianni aporfippassuit tungaat aporfiit ajortuinnartut isiginagit, aporfiit inuunerup ilaginnarmagit uniffiginagit allatut iliuuseqalerpunga. Naak immaqa ilissinnut timersorneruallaanngikkaluartoq pisuttuarneq uannut timersorneruvoq pissutigalugu ukiorparparparparpassuarni biilerlunga inuunikuugama. Nalunngilluinnarparsi vloggikka malinnaaffigisarnikuugussigit qanoq biilertiginersunga. Taamaammat pisuttuarneq aatsaat uanga inuuninni ilaaleqqikkami suli timima sungiusimannginnamiuk, pisuttuarsimagaangama ullormut 5 kilometeri timera aqaguani sanneqqasorujuusinnaasarpoq. Pisukkaangatta nukit allat atortaratsigit, uanga timersoraangama nukit allat atortarlugit, taamaammat suli timersorneq uanga, pisuttuarneq uanga timersornertut isigivara, kisianni soorunami sungiukkiartornerani allatut aamma inissikkiartussavara pisuttuarneq timersornertut taajunnaarlugu, allatut timersuutissanut ujaasiartoqqilissuunga. Taamaammat aporfigisinnaasatit qanoq ilinnut angusaqarluaataasinnaasutut isigisinnaanerlugit misissukkit periarfissuuppat, sumi pisunngikkaluarlutit arpassinnaavit, qaqugukkut angerlarsimaffinnik timersorsinnaavit, aamma angerlarsimaffimmi timersorsinnaaneq pitsaasorujussuuvoq. Sualummik nukit assigiinngitsut anguniarnerani aamma angerlarsimaffimmi timersorneq periarfissaajuaannarpoq. Immiussassakka tamaani tamakkerunarpoq, ullormik nerisariaqarpunga. Piffissaaleqingaarama imminut perlilertippunga uffalu perlilertinngisaannaavillunga. Taamaammat nerisassarsinnaataa pisuttuarta. Senior Wowwow. Massakkut takusinnaasassitut Nalunnguarfiup Tasersuata eqqaaniippunga. Pisuttuarujoorlunga. Immaqa siornatigoorgaluarpat Høretelefonit qimaannariarlugit. Bussini ikeriarlunga, busserlunga sumunnarfinnut kassagaluarpunga. Massakkut qinertalernikuuara pisuinnarlunga, inuit assigiinngitsut naapitassaarnerusarmata. Taavalu qanoq kusanartiginersoq illoqarfik aamma takusinnaallugu tassani. Taamaammat pisuttuarneq uanga inuuninniinnikuunngisaannartoq inersimasuuninni. Pisuttuartalerama inuppassuit ilassiortakkakka amerlaninngorput, kisimiikkunnaarpunga. Nipilersuut nuannarisat appikuttooriarlugu pisuttuarujoq. Inuuneruna ataasiinnarmik ingerlanngitsoq piffeqarpugut piffissani ulikkaarluta. Piffeqartarpugut aamma piffissaaleqisorujussuulluta suna tamarmi ataatsikkoortoq, ilaquttat, suliffik, kammalaatit, sunngiffimmi sammerusutat, sorpassuit ataatsikkut pisinnaajunnaarlutigit. Taamaammat uani takutikkusuppara qanuttut anguniakkat, immaqa anguniarsinnaanerit uanga timersornerujumallunga, una aallakaatitassiannguaq aallakaatinnerusarpara, taamaammat uanga misilittakkakka malillugit ilissinnut ingerlateqqillugu, anguniakkakka aallaavigalugit. Ullaakkut uattut sanngiiffeqartaruit ullaakkut kingusinaartuulaalerlutit taxanik bestiliiginnapallallutit. Immaqaluunniit bussinut ilaaniarsaralutit. Taakkua unitsillugit pisullutit suliartortalerit sungiusimanngikkukku biiliinnapajaartaruit pisullutit suliartortalerit. Ajunngilaq ungasilaaraluarpat inuuniliukkukku aamma sungiutissavat uanga tikinninniit taxaqattaaleraluarama. Taava aalajangerpunga naamik taxaqittaartoqassanngilluinnarpoq. Pisunniarlanga. Ullaakkut kumaarnertagarpassuartaartoreerpunga pisuttalaaginnarninniit aali sapaatip akunnerisiuk ulloq. Inuuneq taama allanngoriasaapallittartigaaq. Neriullunga aamma ullaakkut pisuttarneq. Taavalu soraaraangavit aamma pisuttarneq. Atorluarsinnaanngussagit takussuat, inuuneq immingaatsiartarpaa aamma pisulaaginnarluni taakku piffissap iluinnaani. Illoqarfigisaq sungiusimanngikkukku uattulli piffissaq qanuttut sivisutigissanersoq nalornikusattaruit ajunngilaq aallaqqaataannaani taakkua misigissuatit, sungiukkiartulerukkit piffissaq qanuttut atussanerlugu pisunneq piffissaqarnerujunngussuutit aallaqqaataani soorunami ilimagisarnit, sivisunermik pisuttarukkit, immaqaluunniit sivikinnermik pisuttarukkit, sungiukkiartuaaleriarukkit, rytminikkiartulissuutit. Takusinnaasassitut immaqa isikkunni massakkut ataasinngoriartulerpoq, suli piffissaq nalukannerpara qanuttut uanngaanniit uunga ingerlaniaruma, tassanngaanniit tassaniilaariarlunga allamut ingerlaqqinniaruma, taakkua uanga ajornartorsiutigilaarpakka. Eqqoriakannertaaraluarlugit immaqa 20 minutsuara uanngaanniit uunga. 20 minut sinnilaarlugit, ilaanni halv timeriasaartarpakka, ilaaluunniit 50 minut pisoriasaarsinnaasarpakka. Qaqortumiikkama suna tamarmi qanittuaraangami, uanngaanniit uungarniaruma 5 minut, uanngaanniit ikunnarniaruma 15 minut. Kisianni maani illoqarfik anginerujorujorujussuusoq malugisinnaavara. Uanngaanniit uunga pisinialaariarlunga uunga ingerlaqqinniaruma eqqarsarlunga annerpaamik 40 minutsiussaaq. Naa, kisianni en time pajaarsinnaasarpakka ilaanni. Taamaammat aallaqqaataani ajunngilaq, sungiutipallassapput inuuneq taamatut aamma ingerlasarpoq. Sualummik illoqarfimmi allamut nuukkaanni, sungiusimanngikkaanni, rytmeqanngikkaanni illoqarfimmi tassani. Kisianni nalinginnaasumik aporfigiinnarnagu, nakkarfigiinnarnagu, ingerlateqqiinnaruk, ingerlaannaq sungiuteqqissuat. Tassalu ullumikkut illoqarfimmi allami nuukkaanni unittuupajaaraanni qanuttut ingerlaqqissinnaanerluta eqqartukannerpara aallaqqaammut sungiunniarnerani pisinnaasatit tigooqqakkit taakku uanga una imaalisinnaavara, una pisussinnaavara, uani imaaliorsinnaavunga, uani arpassinnaavunga, sukujuararpannguit ataatsimooreriarunik siullermik nalinginnaq imaattortartut naggataatigut imminut tigulluaqqikkumaarput. Neriuppunga anguniakkarneq angusaqarluassasutit. Ajunngitsunnguuniarisi, video tullia takutitassara pissanganartorujorujorujussuuvoq. Aatsaat taama immiussinissannik piareersartigivunga immaqa. Ajunngitsunnguuniarisi, takoqqissuugut. Bye.